May hapon day ka na to di tanan sa tanan guys no, mo din akong ganap ganihang buntag pag human akong kaligo, pag human ako mamahaw kaligo dayon mo na siya nagatiman ako sa akong garden kay pila na gini siya kasi man or mga buwan naman siguro wala gid ko nakaatiman na akong garden na akong gigunahan siya kadaghan nagsagbot. Karon pa gid kay karon pa ginanalugaran sa kadaghan og sa kabisi man gyud ang taon kay hinangat lagi pista daghan kay mga wan ba mga ganap sa kinabuhi bitaw nga ang dili gid ang taon nato malikayan pud cha ganap ito guys namo gid ang gilayon bitaw taon kapuyo natong labas mo na usay di ko kakuan sa akong garden na karon pa karong ginahan kay murag gisamukan ako sa akong garden pag sulod na ko nya magigunahan ako siya dira kay murag akong batong nagsugod na bayan taon na siya pamuwak nya na gid siya bunga man ha wala pa lang gid na siya yung nidaghan gid kaayo nagsugod-sugod pa bitaw siya pamuwak then nakabunga na ang uban ana nya mo na karon guys ako nagiugma din ha gi ako nang giabunuhan kay may nalangin tawon na atay mapukho na atay maani sa maabot organic ra gina ako ang makuha niya matawag ani abono guys kay kana sa atok mga decade bitaw nga mga dahon nga nalata na namor na siya giyuta mo na akong giabunoan ako ang mga tanom diha sa akong garden kana akong sili, sikwa o kanang tabyayong o batong akong batong guys pero buya guys bag kanang tambok kay kaya akong batong guys sa papanghambog pero tambok gid siya mamailam gid nimo sa dahon baya gid nya mo na ako gid nagilimpihan og tarong din ha kay para hapsay og limpyo tan-awon akong garden ba dili hugaw dili luod bitaw tan-awon mo na init mga tanang guys limpyo atong garden sig init guys agwanta ra gyud akong kainit para lang gid makalimpyo ko anak ko ang garden kay wa nag-ugma manglaban na pud ko ani ugma kay gihapon ang laba man ko ugma manglaban na pud ko ana manamon na magintan akong laba guys kay di man makaya og tingbang gid pero daghan ba gigyapon guys kay pila ba ko kaadlaw na ko manglaba mo kay baka panglaba ko karong adlaw og daghan ko labhonon mo relax mo guma pila ka adlaw sad guys kay di pud ba ilalim kapoy pud ba kay manglaba nya pila may kabukod magsuot sinina di ba. Ubangan na siya guys ang outcome sa atong gibuhat karon sa atong pagpanglimpyo sa atong garden atong mini garden kung meron ko na siya tanom o man siya limpyo na siya guys no nya karon nagkuha ko atong mga lata nga mga dahon gikan sa atop sa kuang kanang abuhan mo na siya ako na siyang i abono sa